Hunika pulan lamsogo ani khajani mare kising sono Skyline Brog YouTube channel ang elen video no pulan theke paitha jora na ni bage hunika video no pulan theke paitha jora na ji bakhaw yagru je brog nini mokhang naito hekawa nini gorono nai hamjang nai amai hamjang rok bisi gedengma dongya tamani hinke abai hamjang dakti no kemawi thangnai je brog nini bukhano nai hamjang nai kuno nai thok sidra nanya nini bukhano nai nai abose koi hamjang nai nono koi bukhabai hamjang nai aba he borok hinke nini langma tongsangni bagino thangai manai phiasani bagino thangai manai nai thok sidra imo kunuya tamani hinke imo borongni goronsi jenano koi bukhabai hamjang nai hinke jenini bukhano nai hinke oborok daily no kosto khebo tongnai te bo dukho khaino tongnai te bini mokoli muktibo khiglai tongnai je brongno ning kobi bukhabai hamjako a brok hinke nono ekdin salsa nini mokoli mukti khiglai nono yakare nini bukhano tek to khlai kemau thangnai kobi hamjangnai ke obono jenini bukhano nai jenini kosto no nai jena chokro no nayoi nini bukhano nai hamjangnai jenin kosto no bujinai abase koi hamjangnai hunke dolongo bo kaisa kok sanani musumo naithungno nugui ta hamjati tamani hinke borongni bukhano snadi naithok abo tamo hinke sini borongni korosi omona sana musumo naithok thiasak thangmangla tamani hinke borongni bukha hinke nini langma tongsangno thangai manai hunke dolo video no bo ma hingjaka please comment khai channel ta bodi khakayong nor kaisele sirung man kan kaisele bujum paigena hana hunke dolok ani channel lo subscribe khai di tai video no like di comment khai di and last on ke ni log rong na share khai ni ta bodi jotono no ta bye bye hamba